sukarela kok. Saya cuma nggak mau dia kenapa-napa om, tante. Saya juga nggak maksa dia punya hubungan pacaran sama saya. Saya cuma mau ngelindungin karena kondisi dia yang seperti ini om. Ya itu pun kalau om dan tante ngizinin. Aku nggak tahu sejak kapan perasaanku mulai berubah. Awalnya cuma perasaan biasa, sekadar nyaman, sekadar tenang setiap kali Jerry ada di dekatku. Tapi semakin hari, rasa itu tumbuh tanpa bisa aku hentikan. Setiap kali dia menatapku dengan senyum kecilnya itu, dunia rasanya berhenti sejenak. Entah kenapa, dengan Jerry segalanya terasa sederhana. Aku gak perlu berpura-pura kuat, gak perlu menutupi rasa takut atau bingungku soal ingatan yang hilang. Dia selalu bilang, gak usah maksa inget, Gea. Yang penting kamu bahagia sekarang. Kata-katanya itu menenangkan, kayak pelukan hangat yang selalu bisa menenangkan badai dalam pikiranku. Setiap kali dia tertawa, ada sesuatu di dalam dadaku yang ikut bergerak. Aku suka caranya memandang dunia, suka caranya memperlakukanku dengan sabar. Seolah aku adalah sesuatu yang rapuh, tapi berharga. Aku gak ingat banyak tentang masa laluku, tapi aku tahu, aku ingin masa depanku selalu ada dia di dalamnya. Kalau aku pikir-pikir, mungkin ini yang disebut takdir. Aku lupa siapa diriku dulu. Tapi sekarang aku merasa sedang menemukan versi baru dari diriku. Versi yang lebih tenang, lebih hidup, dan lebih berani. Dan semua itu karena Jerry. Kadang aku merasa bersalah karena di suatu tempat dalam pikiranku ada nama lain, Kak Dot. Nama itu terasa asing, tapi entah kenapa meninggalkan jejak samar yang sulit aku pahami. Setiap kali seseorang menyebutnya, hatiku berdebar. Tapi bukan karena rindu, melainkan karena bingung. Jerry bilang, aku gak perlu mikirin siapapun selain diriku sendiri. Katanya, orang-orang dari masa laluku mungkin cuma bikin aku sakit hati. Aku ingin percaya itu, karena selama ini cuma Jerry yang selalu ada di sisiku tanpa minta apa-apa. Setiap sore, kami sering duduk di taman, di bangku dekat air mancur. Mungkin aku memang suka, karena rasanya selalu manis kalau dimakan di sebelah dia. Aku suka caranya mendengarkan. Dia gak pernah menyela, cuma menatapku sambil tersenyum, seperti sedang membaca isi hatiku tanpa harus aku ucapkan. Kadang dia bilang, kamu tahu gak Gea, aku seneng banget bisa lihat kamu ketawa lagi. Dan kalimat sederhana itu cukup untuk bikin aku diam lama sambil menatap langit. Setiap kali kami jalan bareng, aku ngerasa dunia jadi lebih ringan. Gak ada yang harus aku ingat, gak ada yang harus aku pikirin selain detik-detik yang aku habiskan di sebelahnya. Kalau aku boleh jujur, aku takut kehilangan dia. Karena aku tahu, setelah semua kekacauan di kepalaku ini, cuma Jerry yang selalu bikin aku ngerasa aku lagi. Dia seperti rumah di tengah kabut amnesia yang gak ada ujungnya. Kadang malam-malam aku termenung sendiri, mikir, apa yang sebenarnya pernah terjadi di antara aku dan Kak Dot? Kenapa namanya selalu membuat dada terasa berat? Tapi setiap kali aku mulai terlalu dalam memikirkan itu, Jerry selalu datang, seolah tahu kapan aku butuh dia. Dia akan memanggilku pelan, Gea, dengan nada lembut yang cuma dia punya. Lalu tangannya akan menggenggam tanganku, hangat, menenangkan. Semua keraguan langsung hilang begitu saja. Bersama dia, aku gak takut buat bermimpi lagi. Aku mulai membayangkan masa depan, mulai membayangkan pagi-pagi di mana aku bisa tersenyum dan berkata, "Selamat pagi, Jerry." Aku bahkan mulai membayangkan kalau suatu hari nanti aku bisa jatuh cinta lagi. Dan mungkin cinta itu adalah dia. Waktu kami berdua naik motor keliling kota, angin sore meniup rambutku pelan. Aku mendengar dia tertawa di belakang helmnya. Dan entah kenapa, saat itu aku berpikir, mungkin inilah kebahagiaan yang selama ini aku cari. Dia bukan cuma seseorang yang menemaniku, dia adalah pengingat
bahwa aku masih bisa dicintai, bahkan ketika aku nggak tahu siapa diriku sebenarnya. Setiap kali aku melihat matanya, aku merasa seperti sedang menatap seseorang yang sudah aku kenal sejak lama. Mungkin aku memang pernah mengenalnya dulu sebelum semuanya hilang. Atau mungkin hatiku mengenalnya lebih dulu sebelum pikiranku sempat mengingat. Dan di antara tawa, diam, dan waktu yang kami habiskan, aku mulai sadar aku nggak lagi mencari ingatanku. Aku hanya mencari perasaan ini, perasaan yang bikin aku hidup lagi. Kalau aku harus jujur pada diriku sendiri, mungkin aku sudah jatuh cinta pada Jerry. Meski samar, meski masih ragu, tapi hatiku selalu berlari ke arahnya. Mungkin suatu hari nanti aku akan tahu siapa Kadot sebenarnya. Dan jika cinta itu adalah tentang kenyamanan, tawa, dan kehangatan yang tulus, maka aku tahu cinta itu sekarang sedang duduk di sampingku, tersenyum dan memanggil namaku pelan, Gea.